comme on l'avait cette triple mégère. Voilà-t-il pas que, sans désemparer, elle en vient toute à se transfigurer, tant qu'en beauté le conteur n'exagère, et qu'elle en a blonds cheveux à monceau, et très charmant, et cher à mignonner, comme au matin des roses fleuronnées, et les yeux bleus du bleu profond des eaux. D'un trait à l'autre on ne vit le passage, et puis drap d'or, taffetas et satin, couleur d'iris et couleur du matin, ils font gentil cotillon et corsage. Elle sauta du lit pour mieux causer, et en un astre au front qui l'illumine, lors elle était de si gentille mine, qu'il eût fallu le roi pour l'épouser. C'est alors une ordinaire chose, que fée errante et fantôme changeant. Aussi, ni l'un ni l'autre de nos gens ne s'étonna de la métamorphose. Ami, je suis satisfaite de vous, hardit la fée, et sa voix naturelle était ainsi qu'un chant de tourterelle, et son sourire encore était si doux que nos bons vieux en furent vite à l'aise. Ça, faites-moi de grands souhaits, je veux, en un moment accomplir tous vos vœux, reprit la fée. Eh, ne vous en déplaise, de votre part, c'est bien de la bonté. Dis, que veux-tu pour bonne récompense? Dame, rien. Quoi, rien? Rien du moins que je pense. Ah, le cas est rare en vérité, et je vois bien qu'il faut que je vous aide. Et je sais trop, se dit-elle en songeant, par où le prendre. Il n'est souci d'argent que l'homme riche ou pauvre ne possède. Et se disant, la fille avait raison. Dépenses indues en nouvelles dépenses, richesse autant que misère dispense, d'avoir un sous-vaillant à la maison. Ami mulot, veux-tu devenir riche, à ton souhait? Et ne le suis-je pas? Ma femme et moi faisons du repas, ma belle dame, et mon bien n'étant friche, j'ai pour ma vache assez de foin fauché, et 3 pommiers en plus d'escorbeilles. Je mous 20 sacs de seigle, et les abeilles valent par an 2 écus au marché. J'ai pu encore tous les jours de l'année, sans vous fâcher, donner aux pauvres gens, clair en voyage ou moins indigents, l'aide du ciel que je vous ai donnée. Le roi toujours n'eut si bon compagnon, et noble cœur fait souche de noble homme. Mulot, ma foi, serait bon gentilhomme. On en a vu bien d'autres. Pourquoi non? Maître Mulot, veux-tu que je te fasse seigneur séant, écuyer ou baron? J'attacherai moi-même l'éperon. Tu prendras nom Mulot de bonne face, et tu pourras porter en mon honneur le champ d'azur de mon blason de fée, dragon d'argent et colombe coiffée. Et si sur ce quelque beau raisonneur vient à gloser, il irradiera Rome. Je suis certain, belle dame, à vous voir, que vous avez un magnifique pouvoir, et ne voulez-vous rire d'un pauvre homme. Mais voyez-vous, honneurs sont dangereux. L'autre semaine, en notre voisinage, un vieux seigneur, à peu près de mon âge, fut bien oxy aux croix du chemin creux. Il fut, pourtant, charitable en sa vie, de bon esprit comme de bonne loi. Je ne pourrais, en mon nouvel emploi, non mieux que lui, me garder de l'envie. Car je ne suis bien savant, ni bien fort, et n'eus jamais en crier ni rapière. Et sans compter que mon cousin Grand-Pierre, ce gars serait certes, et n'aurait pas tort.